Más tranquilo, presidente, que el otro día. Bueno. Ahora no soy yo, soy otro. Majestad del Rey. Real Decreto 356/2018 de 6 de junio, por el que se nombra vicepresidenta del Gobierno a doña María del Carmen Calvo Pollato. De conformidad con lo dispuesto en los artículos 62 y 100 de la Constitución y a propuesta del presidente del Gobierno, vengo en nombrar vicepresidenta del Gobierno a doña María del Carmen Calvo Pollato, dado en Madrid el 6 de junio de 2018. Felipe Rey, el presidente del Gobierno, Pedro Sánchez Pérez Castejón. Real Decreto 357/2018 de 6 de junio, por el que se nombran ministros del Gobierno. De conformidad con lo dispuesto en los artículos 62 y 100 de la Constitución y a propuesta del presidente del Gobierno, vengo en nombrar ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea y Cooperación a don Josep Borrell Fontelles. Ministra de Justicia a doña María Dolores Delgado García. Ministra de Defensa a doña Margarita Robles Fernández. Ministra de Hacienda a doña María Jesús Montero Cuadrado. Ministro del Interior a don Fernando Grande Marlasca Gómez. Ministro de Fomento a don José Luis Ábalos Meco. Ministra de Educación y Formación Profesional a doña María Isabel Celá Diéguez. Ministra de Trabajo, Migraciones y Seguridad Social a doña Magdalena Valerio Cordero. Ministra de Industria, Comercio y Turismo a doña María Reyes Maroto Hillera. Ministro de Agricultura, Pesca y Alimentación a don Luis Planas Puchades. Ministra de la Presidencia, Relaciones con las Cortes e Igualdad a doña María del Carmen Calvo Pollato. Ministra de Política Territorial y Función Pública a doña Meritxell Batet Lamaña. Ministra para la Transición Ecológica a doña Teresa Rivera Rodríguez. Ministro de Cultura y Deporte a don Máxim Huerta Hernández. Ministra de Economía y Empresa a doña Nadia María Calviño Santamaría. Ministra de Sanidad, Consumo y Bienestar Social a doña Carmen Montón Jiménez. Ministro de Ciencia, Innovación y Universidades a don Pedro Francisco Duque Duque. Dado en Madrid el 6 de junio de 2018. Felipe Rey, el presidente del Gobierno, Pedro Sánchez Pérez Castejón. Señora Ministra de Justicia,
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Justicia, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. Señora Vicepresidenta del Gobierno y Ministra de la Presidencia, Relaciones con las Cortes e Igualdad. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Vicepresidenta del Gobierno y Ministra de la Presidencia, Relaciones con las Cortes e Igualdad, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señor Ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea y Cooperación. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea y Cooperación, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como guardar el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. Señora Ministra de Defensa. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Defensa, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros y Ministras. Señora Ministra de Hacienda. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Hacienda, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señor Ministro del Interior. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro del Interior, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señor Ministro de Fomento. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Fomento, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. Señora Ministra de Educación y Formación Profesional. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Educación y Formación Profesional, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros.
Señora Ministra de Trabajo, Migraciones y Seguridad Social. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Trabajo, Migraciones y Seguridad Social, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señora Ministra de Industria, Comercio y Turismo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Industria, Comercio y Turismo con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señor Ministro de Agricultura, Pesca y Alimentación. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Agricultura, Pesca y Alimentación con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señora Ministra de Política Territorial y Función Pública. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Política Territorial y Función Pública, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y de Ministros. Señora Ministra para la Transición Ecológica. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra para la Transición Ecológica con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señor Ministro de Cultura y Deporte. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Cultura y Deporte con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. Señora Ministra de Economía y Empresa. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Economía y Empresa con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener en secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. Señora Ministra de Sanidad, Consumo y Bienestar Social. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministra de Sanidad, Consumo y Bienestar Social con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros y de Ministras.
Señor Ministro de Ciencia, Innovación y Universidades. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Ciencia, Innovación y Universidades con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministras y Ministros. A continuación, la señora vicepresidenta, las señoras ministras y los señores ministros del nuevo Gobierno saludan a Su Majestad el Rey.